This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja cómbar, 31 tarík Ogost 2015. Aññí E J Umor. Aññí Carmin. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóboror surkí. ASEAN Forumot Rohingyar mamalaré Indoneziaye tulón. Novemboror bútot honíkkar hotá nofúnibolla Suu Kyi'r aros. Border Guard fulise mari hái féler Rohingya ókkolor cómbot. Malaysia Kuala Lumpurot Arakan Rohingya somajor boitók. Hóboror kúlasa. ASEAN Forumot Rohingya refugee ókkolor mamalaré Indonesiattú tulón zoruri buli Nayeb Parliament Speaker Fahri Hamzaye gelde hailla hoiyé. Ehónor noya zomanar mazé nizor decítta ókkoloré koum forók gorí zulúm gorédde híanolla ASEAN Forumot Borma edde Bangladecór hélaf Indonesiar hókumotóttu abas tulá foribóu buli Fahri Hamzaye gelde hailla press statement niyolai diyé dé híanor mazé hoiyé. Rohingya refugee ókkolor emdati zorurotoré muúntu rakí Indonesiar hókumotóttu oinno ASEAN decór hókumotór zimmadarire yadgari gorí diya foribóu buli. Insani emdad dito nodedde dec ókkolor hélaf abas tulíbolla Indonesiattú hámica muúntu táka foribóu buli Uttor Accet asé dé Rohingya refugeer kemot saitó gelde ottór mazé Fahriye boyan diyé. Yián óiye dé Antara Newsor report. Muúntu aiyédde búthor mazé honíkkar hotá edde dóñkore nodhorai bút dibolla Bormar opposition leader Aung San Suu Kyiye gelde hailla aros goijjé. National League for Democracy, NLD ye muúntu aiyédde búthor babote Naypyidaw añtahasér farar mazé sófor goijjé dé híanolla Union Election Committeer torfóttu húciyar gorí diyé. NLD torfóttu bútholla campaign goittó giyé dé noó, búthor age siríf practice gorór buli Aung San Suu Kyi'r torfóttu juab diyé. Búthor din honíkkar dóñkore nodhorai, hone hon kuttát bút dibou dé hían honíkkiye nozané buli hoói, bút dibou dé hítararé NLD ré bút dibolla hósala diyé. E macór 8 taríkot búthor campaign cúru óibou dé híyalotí NLD ye lattát campaign gorát táki hókumot gorédde partir hélaf bicí bút loi ziti faribóu buli acá gorér. Democracyr sóddar Aung San Suu Kyiye Rohingya ókkolóre zulúm gorédde híinor hélaf honó hotá nohoódde híanolla dec bidecór communityr torfóttu Aung San Suu Kyi'r hélaf boóut dhoilla toskara ókkol gorédde héçe yó Aung San Suu Kyiye Rohingya Musolman ókkolóre sáñddor buli hoói Zobbu Teri toónot Aung San Suu Kyi'r hélaf hórtal uggúa goijjé dé hían dahá giyé. Yián APr report. Maungdor uttore Tombro Lawer Zibongcong farar BJP ókkole kuñur faledde híin loi Rohingya gurafuain ókkole sóol sárade zagat zai kuñuror áta sóol ókkol hoóñraba. Kuñure hoóñronor zoriya sóol mori zagói dé híinoré BJP ókkole kemot loi zagói buli hóbor hoiyé. E macór 28 taríkoto BJP híine kuñur ókkolor áta Rohingyar gurafuainde sóol sóradde zagat zai kuñuror áta hoóñrabaiyé dé híanolla sóol tinnúa fúañti fúañti mori giyé goi. Mori giyé dé híinoré BJP ókkole kemot loi giyé goi buli sóol sórati giyé dé híintu fua ezzone hoiyé. BJP híine aró dhákor dhukor fara ókkolottu aái aró mas saái há dé Rohingya ókkolottu mas, thiañ edde mas saá dé zal ókkolo hámica harí luwat táke. Yián Rohingya Mirror report. Gelde hailla Malaysiar Kuala Lumpurot Rohingyar hár tokkar manúic zeçé murobbi ókkol, moulovi sáf ókkol, eskuilla fuain ókkol adde aam manúic ókkol mili Malaysiat foóñiccé gái dé Rohingya ókkol adde decór bútore duk fadde Rohingya ókkolor babote boiçók uggúa goijjé. Zibár mazé Malaysiat táke de foittó zagar Rohingya ókkolóre dawot zanail. Lekin gelde cónibar adde roibare Malaysian ókkolé hókumotor hélaf hórtal goijjíl de híanolla Kuala Lumpuror hálot hóraf óibo de hían buzí fari duróttu manúic ókkol házir óibolla sail de hítararé nuaibólla maná goijjé buli Arkan Rohingya somajor entezam goréyar torfóttu hoiyé. Kuala Lumpurottú házir óil de Rohingya hítarallói 2 bazé mitin cúru gorí 5:30 bazé mitin kamiyabir sáte hótom gorí faijjé buliyó hoiyé. Malaysiat asé de Arkanor hár zagar manúic adde hár tokkar Rohingya ókkol mili Arkan Rohingya somaje ki goittó saádde híano entezam goréyar torfóttu sóal gorá giyé. Maincé zani faribálla ekkán baiththá gorí forisoi doó na. Añár nam óilde Zohiruddin, añí Master of Pharmacology IIUM or mazé complete gorír, Allah dile, ya, mani goijjí. Ehón sámne September otóba February mazé PhD continue goijjúm, incállah. Te añí óilam de Baluhálir Moloiz zagar, Mongdur. Onoré aijja yián sual gorá zadde, bóle cúrur mazé Arkan Rohingya somaj hoó de íba ki? Arkan Rohingya somaj hoó de íba honó oinno organization or dóil no. Íba uggwá añára platform toiyar goittó saidde, zibár mazé hár kisimor tobkar Rohingya beggún, Malaysiat táa de zará, beggún aiyé fán. For example, eçé kisimor kisimor organization asé, zinor mazé specific manúic ókkol, hoggúa hoggúa, mani 10 zon, 20 zon, 15 zon, endilla. Toi híyare hár tobkar manúic no aiyé. Toi añárar somajor mazé óile alem óite, mastor óite, mani zará duk-danga gorí hár eçé, hítara beggún. Tóile eçé beggún loi añára uggwá héndilla platform toiyar goríbolla sair, zibá loi añára uggwá sistemor uore aiccúm incállah. Hé sistemor uore aile añárar koumor ze Malaysiar mazé hás gorí ze mosala ókkol asé tarár Rohingyar, hé mosala híinoré añára ki goríbolla, aste aste solve goríbolla incállah. Ekkán somaj zibá onorá zibá goijjó, goríba de híbar mutalek, mani Allar nobi, mani íbar giya lifetime or mazé, híbar zindigir mazé héndilla somaj gorí aró mani ham goijjíl de asé né? Héndilla ham goillé hín hondilla ham goijjé de somajor babote onek kessú dinor giyattú buzó na. Allah taalar nobir moksud manúic beggúlun keéne essúluk óiyoré Allaré razi goríyoré Allar razi foijjonto hásil gorí fare, yáni jonnot foijjonto foóñsi fare. Te iín maincóttu wujud óite cómator bicí zoruri. Eni cómaj mani ekzone arekzonor mosibot, duk, kosto iín buzón, arekzonor hálotoré buzón, modot sodot gorón, ek gaat dóil gorí tákon. Iín hoóde cómaj. Te cómajottún beggún aibó de. Te cómaj hoóde híba añára ze foila cúrur mazé cómaj yián añárar bútore aite añáráttu ekkán sifot ki táa foribó, ezzon ezzon forók hoóde yián tái no faribó. Aññí uttoror, doinor, fosímor, fukor, uoror, nisor, hála, rañga, dóla, e cómosto iín zodi nizor dilor bútore zodi forók tákte dekíle cómaj honódin wujudot ai no fare. Cómaj mani beggúlun uggwár mazé óite faron, yián óilde cómaj. Tolla cómaj yián keéne añára, añár Rohingya koumor bútore cómaj yián keéne añára wujud goríyoré kamiyabiré hásil goríbolla bóliyoré añára kucíc goríbolla bóli cómaj ibá toiyar goittó saidde. Yiánor zoriya e Rohingya ókkolor kamiyabi duniyait de ahérator mazé. Tolla añára beggúnottún buzá foribó de cómajor maksud mani ki, ere cómajor bútore ezzon loire arezzon hosúri dóron, arezzonoré gunári gorón, arezzonoré hásot rakón, iín tái no fare cómajor bútore. Cómaj mani hín beggúlunore, zeduggún negative thinking asé, hín beggúnore dur gorí felaiyóre, positive thinking dilor mazé aniyóre arezzonoré kurbani gorí fare de hé dui sifot aiyón cómajor maksud. Zendilla sáhaba keram ókkole nize no háiyóre arezzonoré háibolla bóliyóre toiyar ói giyói cómajor zoriya. Bóle mucarakat, mahol, suasana, endilla sifot añárar bútore aile te añárar cómaj ibá wujud óibo, cómaj ibá wujud óile añára Rohingya ókkolor incállah Allah taalaye zodi nosib goré de dekíle cánti de kamiyabi dibo incállah. Mazé base asé, to Malaysiar mazé hókumot asé, hókumotor mani tarár nozdik hondilla, tará naki ibár mazé modot goríbo naki hondilla goríbo, tará giya hondilla ibár mazé? Hókumotore saile otóba oinno oinno NGO ókkolore saile, midiya ókkole beci zane. Kiyólla hoilé eçé ancto doccúa fundóruwa ki asé, organization asé. Fottí uggúa organizationor ham eddhoilla eddhoilla. Toi ítara honó NGO ókkol endilla satisfy no óde honó uggúa organization loi, mani ibá mani fura Rohingya Malaysia beggúnor representative falla no. Héndilla satisfy ói no fare. Kiyólla? Añárar koumor bútore firkabondir zoriya, faction, tar baade system no tákanor zoriya. Toi ehón somaj ibá aile añára incállah fura koumor Rohingyar Malaysia zedún asé beggúnoré represent goríbolla ibá. Toi baade ibár maze sorhare ki goríbo, incállah añára acá gorír, ar hítara yó endilla mocuwara diyé, tuáñra ki goró, endilla uggúa somaj bano. Somaj ibá mani ki, añára accíl agor zobanot accíl híbare añára honó banidde no. Ibá añárar nizor elaka mozin, Malaysiar hálot mozin hondilla gorí bana foribó de, hé mozin añára gorí zaidde, incállah. Iín óiye de Ar Visionor hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Follow us for more updates.